mesin Aikatsuku. Nih, ini bisa dibuka. Jadi kalau kartunya jatuh tinggal ditarik ini. Nih. Nih, kita putar. Sampai ada bunyi. Nah, seperti itu bunyi kartu jatuhnya. Kartunya awi. Bentar ya. Bentar lagi. Nah, Sama sekali. Kenapa sih aku yang motor bisa jatuh? nah gitu. Wow. Aku aman aku. Masukin. Bye bye. Boy. Kami dari Aikatsu Channel.